O le taimulua tine vaenga le tai au le o tātonu nei le tula e ono. Ea e le tautumala unanga le siufongo Samoa le tuipi. Ea e le nei fo i tāo fau, ma le nei aso fau o tātou lia. Ea e le lofa maleanga le leia lo tātou tapa au sili le langi. Tautala malanganga wha aloalo i wha ilo. Ea le toe tala lo ia le tautumala unanga le siufongo le antunuu. Le lua api le nei tai au fau. Ia o tātou au lia. O tātou mon mawina ele mana whaiva venga lo tātou tua. Ia le o ia toi whangua lo soifua mo le mai malo malosi le nei tai au. Ia tātou amene whaatasi le leile atua. Whaataimboanga tātou whaasalnaunga. Ia e aona tātou whaafoilwe inga mal whaaftai le atua. Ele nei tai au. Ia ona olonanga le leile o tele na wamu tātou. Ia melea. Ia ole a tātou amata i le atua. Ia e le nei fo iaso. Ia e le tau mate ai. Ia le solonga manuia o ngā anuenga mafuafuanga. Ia e pe ona iai so tātou atunu u. Ia e le nei fo i vaenga le tai au. Ia tātou silvi inga ma le whaaftai le atua. Ia ma tātou sulaina ma tātou pantipatia. Ia lona alofa ma lona anga le lei mo i tātou. Taile tua ia matatu ia lona lofa ma lona anga le lei mo tātou. Tātou tā pua i le tua le ne tai au, soafal te mā, e alo, maleangang pa i. Tātou pes. Oh
tus feitau mo le tai au pena ia tus feitau aso le kalesia mo mai le fenga fo mo mo te salonia lo mta po tol fa fongo te feitauina mai lo fai upu mo mo se ia pau mai lo fai upu lima o fiong pa ia mai le fenga mai le tus pa ia o lea wale le ia te matou o ne ia tuai i matou i atenai jawo i matou ina o matou le toe mafai o no sa o matou au ina atu Timoteo lo matou uso o le au na foi o ia le tua le ngalue fatasi mai matou le tala le leia ke riso ina ia fatu mawina o tou e ia mai ia fa ma fana atu ia te tou ilo o tou fatu tua ina nei fa ngai tia se tasi nei poponga awa o tou loa o to fia i tātou le nei lava mea. Awa fo yo na posa iai i mātou ia te utou. Mātou mwai whai atuai ia te utou. O lea o mairi pōpō ngā, u wha apeo na tau nuk lava. O utou loa fo. Melea, na ule toe ma whai ai o na ono sai. Na wina atu lea o au. Ina ia o loa lo utou whatua tua. Ni whao sos hoina o tau le whao sos. O na whaale au ngā ina i lea o la mātou ngā ruenga. Whamanuia le tua ia nā fionga, pēo na whaitau ina mai. Me ia te ialo na lava vi inga, o le whamanu ma le whanitanga e whawavau lava. E whawai se whasoa wharenganga le dētai au me le tusi na whaitau ina mai le whinginga fau, mo mua le Tesalonia, o mtaa pui tolu. O whaitau ina mai le whai mua se o le lima. O le autua ma whaunga, o le whātua tua e tofo ina. O le whātua tua e tofo ina. Te whamanatu le apostolo le kalesia ma lau whātua tua i Tesalonia. Wa o na pōsa i ei mātou i a te utou. Na mātou mua i whaiatu i a te utou. O le ao o mai pōpuanga. Whāpeo na tau nu lava, o utou lofo. Ono winga leo se mea whāfo se i leo mai o pōpuanga. I leo se mea whāfo se i leo mai o whāwhitaudi. I le soifua ma leola. O mea lava te tau na tupu. Waenga se fuafuanga le tua. Lala foi leo wha malo si atu o leo whātua tua. Mai awa lea vea po ngā mwhangata e whaima mea e ta whea ai lo whātua tua. E atu maulo whātua tua i le tua o le pongai o le ola mani malos. Pela o foi Israelu le whengeng tuai. E le avea le whirwhilio i la tau ma mea e ave e sea ai pe ma mea e ave sea ai whangata mai lo lata wola. E le ave sea ai po ngā. A le mea moni e whaamaoni ai le iai o le tua malanga whaatasi malenu. E le whaawhaingofi ai le ala. Ai whaamaoni ai le awai o le tua ma i tātou le ala. Mai le apostolo. Tesalonia. Ina nei whaanga e tia se tasi nei popo ngā. Wawa o tau loa o tau fia i tātou le nei lava mea. E le ave sea le ola kerusiano popo ngā. Ai avea ma mea e whausia i le ola whatotua. E leo se mea e whafose ona i eipopo ngai le ala. Pe a whaele tasi fwoi tau o le atunu. O le ala o lo iai le matui man ma ngau, whaalawe a au. O maa ia whaalawe a au. I le ola o kerusiano, po le tangata o lo mulmuli a Yesu. O whaafita uli, masawanga. Pe mele apostolo na mātou mo e whaiatu ia te utou o le ao o mai. O whaapea o na tau nuk lava. E leo se mea e whaate i ai. A o se mea e whausi ai. Fa mai o tō fia i tātou i le nei lava mea. O le vaenga lo tātou walawina. O le vaenga lo tātou whaatua tua. E leo se mea e whaate i ai le tuina o le auro le afi. Eisea. A wafo e le ala lea e whaamama i le auro. O le awala lea i loa manino i le auro. E leo se mea whaate ia fo i le whianga ia o le waa ma pia o le vasa. Aisea. O le waa lava ia na whausia whianga i ma pia o le vasa. O i nā fo ia i loa ai po le ale maa losi o le waa. Pemele apostolo i nei whaanga e tia se tasi nei po ngā wau au tau loa o tau fia i tātou le nei lava mea.
Tesalonia o le ai Makedonia. Le tase o tumalo Roma o le tusele ne a Paulo se avanoa le leia tau atua i tangata o Tesalonia. Ia ono sai i whaingatā whaamoe moe pēa ia Keriso se ia fio mai le li. Liu tau inalo tātou wa ai. Le ai ni avanoa le leia maua a to ai ma le saua ai no i lātou i le tino ono lo lātou whaatua tua i le li. Ai tase o le mea. E o mai sa uanga ia molu i tau. Wa uma o na whailoa ma ta pena le au whaatua tua. Wa uma o na whailoa ma ta pena le au whaatua tua ma la wa apostolo ia i lātou i Tesalonia. O le toi tusi atu le apostolo ina ia whaamautu wina ma whaamalo si au le au whaatua tua. Whamaina wina tu moteo e whaamautu ma whaamalo sia loto le au whaatua tua. O le matongo fia le nā whai unga whai. O se tō whaapoto, o se tō whaalofa, o se tō whaaloloto fo. Hui lava ua umonta pena le au whaatua tua, ai sa toi au wina Timoteo, ina ia mautu le whaamoe moe. E le whaamalosia le tua le whaatua tua tangata i le tuua no i lātou. E whaonga e le tua tangata e whaamautu ma whaamalosia le whaatua tua. O Timoteo, na au winga e le tua, e ala atu ia Paulo, ma le wa apostolo. E alu e fausia loto o tangata, le au whaatua tua. E le tupu se whaatua tua le nofo nofo. E le tofia foi le au whaatua tua e whaamai paipa. Na ta tofia whaamalo si au i loto o tangata ina ia tu maupea i le tua lo lato whaatua tua. Nono winga, e tali atu i whaafita au li laua mio mlo finangalo whane tua. E tali atu o oia o tangata whaatua tua ma tali tonu i le tua. O oia o tangata wa tofia i le tua. O oia o tangata ola whaapayaina. Whaawau le whaitau. Whamaina toi fo'i a Timoteo ma le tala fia fia. Whamai o tu maule whaatua tua o le au whaatua tua i Tesalonia. Samoa ua vevesi au tala o aso te itas. Ua pispisi o wa taungatā le soifuanga ua mativa le hatunu. Wa tua i solo po aina mafu ai. Wa pisa o wa sosopo le ngangana ona o mana onga Faltino. Samoa. Oa mailo ola whale ngana. O le asa o ai whaotanga saunia ke riso. Tele taimi tātou te pisa o ai mana onga Faltino. O le ale mea le whaapea ai o tātou loto i le tau o lo tātou whaolatanga. Tau tār whaolatanga. Tātou tele tali atu i le tua i o tātou mana onga Faltino. Tātou te tali atu i le tua i o tātou mana onga whanenganga. Toi fo'i Timoteo ma le tala fia. Whamai o lo tu maule whaatua tua o le au whaatua tua i Tesalonia. Le ale tele o popo ngā na whea ngai ma tangata ke usiano i Tesalonia. A whamai na tu mau pelo la tō whaatua tua. E lea tua i le manaba. E lea tua i le tamau ainga. Ai ua tatala atu o la tō loto i lea tua. Whaatanga lea tua i a fio i tutonu o la tō loto. Nau lea tua i maua i le mapsanga. E le maua le mapsanga i tangata. Leo whaatua tua. Hau sauni atu mo whiau mga ruenga o le nei asu. Tātou ave whaatasi le whiau mai Tesalonia. O le whaatua tua e tofo ina. Nei tai au fau e leo se faulaunga e au noa manilu i tau. Ao se ava noa fau e whaali e le malose o le tua i tonu o i tātou. O atof tofonga e whiangai mai tātou le nei asu. Ia o tātou whaonga ina ni awa noa e moni mau ai le tua o lo tātou wau auna iai. O le wala e tali atua ili kerusiano i tofonga o le tu mau lea le whaatua tua. Tu mau ma tāwhi mau le upumoni. Ma sāwa vali ma le mautinoa. O whaapea ifo i o tātou loto. O tō fia i tātou le nei lava mea. O anilu tau ele i fuafuaina e whiangai mai tātou. Tātou manatua o lo iei le tua whaatasi mai tātou. Tātou o vea i tātou ma Timoteo le nei aso. Tangata e whaamautum whaamalo si eisi. E ala i upulelei.
ngā luenga lelei, ma le loto wa tumu i le alofa o Keriso. Mo le maumoni o le Kerisiano, e leo leola i leo leola whawhaingofi. Ai o leola tu mau i aso whaingata. Tātou atu le nei tae ao ma le loto o mautinoa. O lo au waile tua mai tātou. O le whātua tua i tu mau. Ma o ngā ruenga o le a tātou whaia o le a vea mo ni mau le pa ia, ma le mamadu o le tua. Manuia lo ulu fafa ma lo ulu fale Samoa le nei tae ao. Ia tau umana manuia o le tātou li o Yesu Keriso. Amen. Si o tātou talo. Le tua lo mātou malosi ma lo mātou wola. O le tua na whaia lava i mātou lo lava whātou spa ia. Le wha moe moe. Ia vea i mātou ma moli mau. Ma ia o mātou whaia mea le lei umai vi iai o ero mātou tua. Whai i mātou mwha malo si au i tangata. Whai i mātou wa moli tō whao lau fionga. Ina ia manuia ma whao laina le tangata. Whaftai lo alofa le soifua ma leo le atunu. O whamunianga ese wa tufi tau whao le atunu. Malo whaftai le tua. Lau pule whaasoa le soifua ma leo la on taitai. Taitai o le atunu, taitai o le malo. O ainga o e kalesia o nu. Whaftai teni. Whaftai le whaungaina o soifua ma leo la o le tangata. So se au nanga i vi ai o e le tua. Mātou te whaftai lau tala le lei ala i Yesu Keriso. Wa vei mātou mainga tangata e tasi. Tasi lo mātou whātua tua. Wana o Yesu Keriso mātou te tasi ai. Na Yesu Keriso lo mātou wala i mātou te watu ai i a te oe. O ia na te pena ina lo mātou whaolatanga. O ia lo mātou wala i malo. Le tua. Whaftai ngā luanga mana le ngang pa ia e whaamanatu pēa i o mātou loto. Te lelu tau inai o mātou tangata. Ai tō mumusu pēa le mana o le ngāanga i tonu i a te mātou. Mātou tūtu mawai. O le vi inga o whaamanu ma le whaanetanga ia te oe leo noa. We sile fia i mātou lawa ni tangata se māngsanga. Nei a se mea lilo la o fionga we sile fia lo mātou atunu umai mātou uma. Tangata tai tō tas. Oe wa vea ma tai tai. Ulawa i mātou o whai ma moni mag. Ngona la wano mātou whātau waa le tātou wāna nofu. I timi mātou te nofu wa. I timi mātou te whaavai vai. I timi mātou te para ai. O le whaatino ina o mātou ngafa. Peo na wala uinai o mātou tangata. Iwe sile fia lava. O mātou atu le nganga mau lalo i alofa le tua whamangalo lau whanau ang sanga. O mea uma. We sile fia. O mātou whaia le tu sa malau sile whangapa i. Ia lo whamangalo i mātou. Le tau langan sau niam tapena e Keriso na soifua. Non toto na whamalingi ina ia whaapa i aila o whanau. Whamama ia mātou ang sang. Tapena iso mātou loto fau ma se tangata fau. Fio mai alau fionga wetu la fo ina lo watunu. Lo whangia on taitai. I ele mana o le nganga. Besi le fia. Le iai o le atunu. E whaingata. O tu la fo ina le atua. Ia le mana o le nganga i on taitai. O ainga o taitai o nu. Taitai o malo e kalesia. Le atunu. Na vea on taitai tutoa. E tapenai ainga mai mātou uma. Ma on tangata nu. Ine mwhao na mātou sāwawali i ate oe malawa mea tonu. Wese i mātou le manatu whaitu au. Ia whaapa ia ina o mātou wola. Te tala o mātou loto te lia ila o fionga o mātou wali. Ine mwhao na mātou tau te tala i le lofa ma le whamauni. Whapei lava o na whamalosi o le wa apostolo le kalesia i te Salonia. Ia whapena whaon ta pena o mātou loto i mātou te moli le whiau le nā. Ine whapeo na ola file mule atunu ma i mātou uma. Whamania whaiva matiu te whai o le nei asu. Le ulu whafo ma le ulu whale o lau whanau. Ia leo o pui i mātou iau aolofa. Wantua le lao langi whaingatā. Ia ilo file mui ia ilo wang le leia i lātou o mawhatia ma pua ngatia.
Ia lua le mana o le nganga i lātou a vea matai tai. Ina mwhai na li liu i lātou le wha mawalunga ma le pule sawa. Ia o mai ia te oe le loto wa wha apa ia ina manue ai le lalolangi yon tangata. Ai mawalunga ai le ulava vi ina. O fionga tu na mātou whaitawina ma mātou whasoa ai. Ia o ngā mola mātou walolo mātou ori. E ta pena i mātou mo le numana. E manue ai o mātou wha moe moe ngā uma. Ia wea si le fia o mātou loto o mātou punono watu e o luma le nei tai au. O a mea e ala mai ero mātou manuia e whaatere ele vi inga o lau o fionga. Ia lo whatalia le wala au alau whanau e la tu e suka risoro mātou li whaola. O mātou wole matalo atuai. O manuia le atua le tamale alo male ngang pa ia. Mau mafuta mai mātou. Nei e whaavavau lava. Amen. Le taim le wati ne vaenga le tai au lea ua luas sul tolu minute le o te nei ia le itu la e ono i le nei tai au i le tautu o mala unanga ni el si fongo Samoa le lua api ia o le ua mai e fo i le tatu taulanga a wal tatu vana nofo ma le tatu o tua soifua ia e pe ona taita ina i tatu i le sungal whawhiangainga Reverend Talofa Samoa ia ele autu o le whaatotua e whaososoina. O le whaatotua e whaososoina, ia le pe ona manino le saunoanga le tamaa whaiwhi au, ia po le au auna le atua. Ia o tālu sanga bōdia foe, le o tātu la lafu le li me o malawa le nei aso, ia mai se le amatanga le tātu sovalinga ma le tātu whanunga i le nei vai aso. Ia ona moli leo le nganga whaaftai te le lava i lau sunga le whaafengainga Reverend Talofa Samoa ia e tu sai le tāpinaina ia o le la e o le langi mai se fo'i wa tōna matu pāla bala le tātu utunuu ia ma le maua lunga le whaafunga anga nei tātu paanga ia moli atu le nganga whaaftai te le lava ia ma le tatalo ia sanga iai pēr manuia o le atua ia manuia o le langi e tatala mai ana whaamanianga ia masasa mai ta fenga o ana whaamanianga a lava le soifua ngā lue ia ilana whi aumalana ngā luenga e pei ona ngā lue ai. O le taimana wanti lua so 5 minuta te inele tula e ono ia tātu se mai tu nātu nei tātou pesenga whaanganga neivi ingo le tua e wha mai e atoa le tātou sounding a lotu ia o na tātou se mai lea pia awhale tula e ono ia amatalia fo le tātou poklame masani Talofa Samoa ia ele nei tai au. O vi ingo le tua bese nātou le bese fofiva mose lo wali ie o oe lava e o le malosi o malawa.
Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia inga o tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaitia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le ofisa le number one currency Western Union pe wala au mai i le lua lima ono lua tolu. Mo nisi whaamtalanga i suinga maua e o tau o fesuia inga o tupe a le Western Union. Le polka la me lo ofisa o komisio ngā ruenga le malo. Talofa ma le laufufonga fia. O le sini au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma atu tōna le whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whai ngā ruenga uma le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. E whaataua ina foi fina ngalo whaalia. Ale ma malu o le atunu. E alai pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai. Ma le mamalu lau tele. O le naunau ta inga. Ina e tuina atu se au nanga ma le laufufonga fia. Ma le wha maoni. E wha mani e ina e so se tasi o le mamalu le atunu. Ilona vave ma le lei ato o toa. Ma o nei swinga uma e a mata mai a oe. Wha ma ite swinga le lei. Talofa ma le laufufonga fia. Ia, ole nei vaenga le tai ao, tātou whawhiwhianga na, ia, whamai se mea ina ale lei, o uso aina nofo whaatasi, ia, i le mawhana whana o le alofa le tua. Le o tātou se mai lunga tātou poklami Talofa Samoa, ia, i le nei fo i vaenga le tai ao, ia, o le aso ngafua le nei, aso solima nei o le masina o yuni, ia, o le ua, tātou iai foi. Ia, ele o ngā tonu le nei masina. Le o tātou ia ele o ngā tonu le nei masina. Ia, o tātou mole mawina i foila. O ka se matau tia o le alofo le atua ia i tātou. Ia, wasa o tātou folau mai lava. Tātou sāvalivali mai lava. Ia, sa o tātou tau mate foi. Ia, pe tātou te ulia. Ia, pe tātou te tua mania. Ia, ai pe ta ile nei tai au. Ia, ua whailoa i lava le mana whaivavenga lo tātou atua. Ia, o tātou amene whaatasi ia i le leile alii. Ia, ona o le nei asa fau ma le nei tai au fau. Ia, le o tātou ia i lunga tātou whaasalaunga fau i lunga penga te whailangi. Tātou tu EP Facebook page, tātou tu EP YouTube channel. Ia, ai le ngata nal tātou Sino Radio app. Ia, o le tātou a unanga masani amo lima whaasfulu. O le tātou ala leo whamo iwa tasi tesimal tasi, whamo iwa lua tesimal tasi, whamo tasi o fitu tesimal wha. Ia o tātou fola umana, ia leanga ia toa ia tātou whaasalonga, ia ele nei fo ia taimele tai au, ia pe o ai. O le aso fualawa ia ese la fo ia whaalupe, ia ele to tele mai o le aso fua, le aso ingali pe ia tau whaatutunga tā. Ia, o le siwaenga whamai o le aso fua, ia o le aso pupu, o le aso fua, o le aso umi. Ia, ese lava uai. Ia, alona whaalupe ese wapena. Ia, pe e fua fu ia ngale. Ia, po a whaatinonga le nei aso. Po a ngā luenga whai o le nei aso. O whea ngā iai le nei aso. O a mea e whai le nei aso. Ia, pe e fua whapena. Ia, le ai ma fuai o na tanga ese. Ia, ma fina ngalo ese folto tele. Ia, ile aso fua la amatanga le neiva, ia so la tauwia. Aso sulima nei, ia, o le masina yoni, ia, o le o tātou ia ile...
E ale na a o le ua tātou ia ili vai aso lona lua. Vai aso lona lua nei po le vai aso muli nei e whai ua isu enga ia a nei whanau fo ia i lunga i kolisi maua lunga ia e pe ona amata mai ala tu su enga le vai aso lena se ima vai atu nei. O nisi la o le whanau lena malawa le vai aso te anei le anso for reile. Ia o nisi fo le whanau ia o le fofua e whamai a i le vai aso le nei. Ia o lona winga wai tā ua telu su e ngale o ngā tono le tausanga. Ia o na le tūlanga fo i lea wai. E o lo le taimuna muli ala o ngā tongi. Ia pe o su e ngai o ngā tono le tausanga wha upopo whaatasi ma su e ngā whaiu o le media exam wha upopo whaatasi ala tau maka ma le final exam. Ia le alai mawai le overall. Ia e fuanga ia ila o ngā tongi. Ia anai whanau o le tele na. Ia o leo fai mai tau taimina o se wali mai tātou ofisa. Ia fai lava sina pisi mai o le wala. Ia e pe o le otuli mai lava le tele le taimile o le tai au. Ia e anga i mai ai. Ia wai e mo i lava lai tele anta vale ia na mātou malanga whaatasi mai. Ia a lai lava e va ia le ngau fo i le pe o tūlanga masani. Ia masani o na pisi ai lava ma poloka i le wala. O le tūlanga na pe o ni ai, o le fo ina ua o mai nei tātou tulimanu nei pensula munu. Ia, tō tele i o nei tātou tangata leanga i mailwa veao. Ia, e whail wha malo stino. Ia, o le savali, o le koleni, wha ngai lunga tātou apita ngalu. Ia, mai se fo i o le au vaenga ia le au ravaa. Ma nei ia le exercise il tai au. Ia, le tūlanga fo i le e wha alusi. Ia, ua au ia ma wai fo i le malosi. Ia, tūlanga pe o na iaile nei vaenga le tai au la tau ia. Ia, ai mai se fo ila. Ia, pe a whai o lea sa. Ma mafa lava ia. Talinga sua, ma tau mawhitanga o le tōna ia nafi. Ia, lea la e popoko ala vaenga lea. Ia, e lolo fo iwa tele le tango i tango mafa. Ia, le sa pati ua mau atu. Ia, ona. Whai fo ilea le wha amalo stino la tau ia. A talo watu i le. Na ia tātou paanga i Amerika Samoa le nei tai au ma le malo tele o Amerika. Ia o le tau sa pati pa ia nei. Ia le tau a sale nei. Ia whaatalo watu ma lo lava le soifo maruia, ma lo le soifo maua, ma lo le lange mama. Ia ile nei tai au. Ia ngā leile li i o tau whina ngalo ma tāpe nga uma. Ia wale anga i atu i sauni ngā lotu. O le nei sa pati atu. Tau mātou leo uma. Mātou leo mai ala mātou asa sa nafi. Ia e pei ona tala fo ia. Whai te toa maru tā puai. Ia i sio mātou fo i. Tofio Samoa. Ia ai whapena ona. Iai o tau le nei vaenga le tai au. Ia e le tāpena atu i sauni ngā lotu. Whaatalo whātu i le whaafonga mai a le sunga i a lupe matasila. Le sa na lala. Mai fea. Ia le afionga ia lupe matasila le sa na lala mai fea. Ia Kiara Talofa, ma lor so i fumaruia nei tai au. Mai au kilani e board sa une pu ele va amosini Australia manuia tele por kalame. La wasu 5 minute te eleono i o si vaenga sia i au kilani. Ia o tātou la le toi 2 minute tal fitu. Ia ele nei tai au. Ia manuia le fai malanga atu a fionga lupe matasila. Anga le fo ile li i e whaalau lungo le eam sosiala. Ia na ia tātou paanga. Ia o le tō telefoni na. E fo ine le tō tele na ia tātou ainga. Ia mana ia tātou tangata lea sanga i mai le tātou whamoe le ono sulfatou sanga. Ia le ana tātou whaifua ia man tuala o le sile na sawalanta whaongai. Whanotanga fo ia i ka le sia. Whanotanga le Assemblies of God. Ia o le whanotanga le whaka po le wha la potutonga. E ka le sia potutonga Gerisano Samoa. Ia ma so o ato ia marifua
ia o le la fatu a mata ona toe tali watu i latou ia anga lele li i le toe anga ia tu i whamalanga inga ia a mai se foi ona atunu o lo au mawai ia wa tātou lava whapena ia o whea lava vaenga ia ile Israelu su e lava whamalama mtila mai a Samoa ia mai se ia pe a o ina o ono tātou o tunu ui whaamoi moenga tele whapene ia pe ona ili tātou fua ia e fianga i uma mai lava ni o tātou tangata stasina wa talia sa ia te iloana wa e sila fia sila mai fo whaafonga mai fo i lungo tātou wa upenga te whailangi ma tātou whaasalawa ola se toa tele i o na i o tātou tangata fia lava le antunu o lalangi le lalambapa awai ia le lava sa wha malo ulo mai ma fio mai ia a wale wha moi ala tātou tunu mana ia ia whatala whatu pe a whai o nafta ia la whai mai le nei tai au ma lo lava le soifo manuia ma lo langi ma a tala whatu le sunga James talangi tai au a fua tai au maua le soifo maua ma le anga le leo le tātou ma taisili vi ia le li il whamano sil nei tai au fau manuia tele a onanga ma le tautua ni aso wa tai leo sunga James manuia fo ni aso leo sunga ma se tau ainga tai tele lava le mafuta mai ia le na o le whamano sina le sunga le whailotu ma o le whi auvu ina mo i tātou e pei o na ia ile tusi whaita waso ia o le whaatua e whaoso soina o lona winga a le whaoso soina lau whaatua e le mawhaiana tupu lau whaatua ia o lona winga lai tawana e anga i mai a whaina wa e anga ia a tāpena mai ngā luenga ia e te sausauni wa e po o whea le vaenga o ngō oso mai i le whaoso songa ia ke o nge yaso pe o so fai a o tonu ta vale tamaiti ia po lo to lua ia pe o so fai o se silunga la wala tele vo ingale pe va pe e te anga i mai mau o le poloka ia pe e te o mai fo ilo fa fa ngaruenga o ngai o so fai ai oi ia le pe ona tala noa ia le sunga fai lo tu nei taia o le fa tu ai fa so soina man maloina ila ia e le tātou whātua ia whaososonga ia wa makua i kupu a sa o le bese o ianga le ona e tupu ai le ia o le whaamalos le ia le oa o le whaamalosi na le a le tamawhai whiau e pe ona le tātou sani ngā lotu pe a whai ia o le a sa misi ante o le tātou sani ngā lotu nei tai au a whai foi ia ona o nisi o fufuanga pisi ma ngā luenga i le a whaina nai tu ia o le whamanatu atu ma lea toe whaleo atu ia le whina ngalo sa vali kiriso pe on le tātou whai ngā lotu i le tai au o le whātua e whaasosoina ia in geisa le te ua e anga i mai ia wa tātou e whapena e koe whaasoso aka i kare whane ka kere i aru ese ia o tamaiti wa lua vala au ia wa su ele ki o le whale su ele ki o le pa su ele ki o le pa ia ua ngalonga ka pe ia palaka ma mea umaenga whai ia o le to enga vahenga fa pe nanga i kama i mea po le fa to asu ele tai au le se e vai fela o se e vai nga a vela o se e vai nga ko ia ia po le e fa to asu e aku ia le ka ala vala o ngal fa in reality o mea nai te tupu tātou fo launga o mea hoi nai te tupu tātou savalinga o nai mea la itiana ia e ono whaoso soina ia tātou ia awai ia o tamaiti e ngale tu ua to ia mai sela o lea sa mo lea sa weekend ia mātou i nei le neiva ia so tona ia tu ia e whapena la mātou tamaiti nga atu au tinifu mai sela au tinifu la ai ki wengal wai lo le ia o le weekend ia e alo ia visit ia ba mama na atu ka maloa kongi a kwa onga e ka whawhaoa ia ma ofua onga ia ia e o ia ba mana i ofua onga ia ale o kera ko inga le suia ofua onga ka masao ia whaina le whato a piki mai ana po ia o le siwaenga nai whaasoso i nai tātou ia o le ngalo oi ia lele wa mai ala ka kiki o ia vidia ku o silo ba ku maskoing o feo fa o ngala ungi ia saurola ia le mar fakir ko ing ia o vaenga nai fa so so nei tato ia
o le vai aso tautau le nei vai aso o le vai aso fo ia lea e pe i wha aunga ngasi ai pe wha kau au pepe ai fo ia e a tūlanga pe o le awivi o le tātou mafutanga le nei tai awa mai sol tautua ma le unanga le si fongo le atunu ia o le tala i tula fito na tātou se e atu lea i le lua i whaasalau na ato tātou talafou mai vai whanua ia malona toi whaasalau i na atu pe atali i tula valu i le tai o nei ia o tātou whaamareanga soi fomas whanau le awhale i tula valu le asa sulima nei ia pe a whaifo ina whaamanatu lo asa soi fomaro wasa whanau le i le weekend ia po le aso anafi ia e mau fo i le awanoa lunga o tātou fola ia tātou lau pepa i o tātou sota inga ia tu uina mai ai whaamareanga soi fomas whanau ona e lele i en tātou por kalame le weekend le i tātou por kalame anafi ia tātou e whaamamalu lava le aso sala tau ia ai a whaifo i le ua ala whai me nei tai ao te tangi le alam ia ele ia te tangi whaalua ele ia te tangi whaatolu ele ia ngale o omi o si mea voi ngale ia a whaifo whaatoutunga tāle nei asonga whala tau ia whamalos o le si fwoi vaenga nai tofo i nai lo whaatuatua ia ua lewa te tawana no fwoi lunga tā pena ma sound vai ia o laia ka oko ia a mai whaavai a kuleiri a mai se wheneri mautale ea whawai akule ea o lai o matoi mana o ia le loto vo inga le ku ia ilunga sound ia sa wai upu a vai le tino tano se ma sato whafifianga ia o le nei vaenga le tai au sa i foil tātou kalame Talofa Samoa ia ma le whaafelo i fo i le tātou langalanga sua au tū ia le afionga le li pule a molio o ma le bulenga ma le uwhainga luenga le Fexco Company langalong so malo sil tātou por kalame ia Talofa Samoa i le tai au ma le tai au mai se foi le o tātou ia i le amatanga o le nei vai aso.
toina o fea e usu po ye Ke o te alua tupole asi la me ta pisa mai ngā taili whare komiti. palongo vai nga luol por kikian malo la foi wo poi kum wenga kai Mananga te le ala. Awano le leia le si taru sanga ia i mosi masini fo ile vidia ila au. Te lo se falo lolo mo i masini. oi papa ke arusa o ala i vai tele ile falo lo mo fatoanga te mo wai masini le lei masini anga ta o oi e kuai Te le lava. O te alua tu lai le whare komiti taru sanga ia. No ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fiu mai lo ia tātou la lai funga lei mai tele wha apea sa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 o wha apea sa le longa i le 5 pe asi fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow.
O le whawhianga na le vahenga le tai ao Samoa la mai, ia e na ua se e mai le vale wati le ua. Tanto nei mali tu lai fitu i le tautua mala unanga le si fonga Samoa le tu ipi, ia e le nei fo i tai ao, whaatala vantu le tanto bukalame Talofa Samoa, ia pe a whai fo le nawato a e ma ua mai a tanto whaasalunga, ia po na fo i wanga mai lunga le tele le nei tai ao, ia o le nganga lavo tātou musika ia taito lua oe ma so ni atu ia te oe ia tulanga pe ona ieu tā penanga le ngātau fo i nei whanau ia lantou wa aonga ia o nei mātua ia a mai se fo il mamalo la ufai ngā luenga ia pe ona iai ele nei tāo le aso fua. Tātou se mai i le lua i whaasala unanto tātou telefon mai vai whanua tā peneina whangai nātou le sunga mato e nei sako mai le vaenga o telefon. Talofa lava i nei tae awa e lo mai o se whapoponga o talafou mai vai whanua. I tala a mata, o le temina i o lo whanga soloa o unga ale mtanga benga le soifua malolo ina, whaapea mana pa anga tu maoti, i mata upu tau i whaamatalanga e tu watu ele mtanga benga i le mamalu le atunu u. Whaapea ima whaamatalanga e whaasoa i le loto i whale o ngā benga whaasoifua malolo ina. I le nei vai tau i le tele o whaalewe lave, ma whaafi tauli e tu tupu mai i le larangi, e te le eile a whaina o le soifua malolo ina, ma le soifua manui o tangata, ua se tūlanga ma ale lava le whaunga ina e tangata o whaamatalanga, lato te mau e whaatatau i ngase, whaamai, waila au matui, tonga whitinga, au nanga e o whoina i mautanga singase, ma le tele lava. O lea o onga, ua una ia i awala ese lima ta ina ile au whainga ruenga le matanga ruenga, i awala e whaunga ina i whaamatalanga lato te au ina, ma le taimi e tua i tua, ina ia le ngata mau e tangata whaamamonga nei, ae ia sao maa noa, ma whaapena o na tuititi ai, le popole vale, e le tasi sia o onga ma whaatara noanga o loo whaatamo e ale matanga ruenga, ha o te le mana mianga, o le si iti o le tūtau soifua ma lolo ina, i le larangi, e mei se atunu o le Pasifika, e au fia i ma Samoa. E te le sau le malo i le tausisia o ia inga o le whiangainga, o lua se fulu tausanga talu na mai a Saunia e Samoa, i le amana ia ina o ila tau e iai a whianga tu mau o le soifua. O sau noa le whaururunga le whaala potopotongo le nua le alofa lo unafa ma ila tau e iai a whianga tu mau o le soifua. Le whianga ia mata whaafa atino tu mapu, e te le lava pea se mana mianga, i le tali mai a isi tu tino le atunu u. I le ave leo le whaata ua i soasitasi e soifua ma a whianga tu mau ua o iai, o lo iai nei le a aio New York ai Amerika le whaatonu le nua le alofa mo le whunutanga, a malo a whaatasi mo atunu o lo a vema sui o le whiangainga, le a sa whaamanuia nai le susunga ia mata whaatino, i le filifilinga o sui mo le komiti, a malo a whaatasi a mata i tuwina i a te tau o tangata, e iai a whianga tu mau o le soifua, o lo awa i toi fo isui o le mtanga luenga o tina matama itai, e meise le whianga le minisita, ma sa maua isi avunu e fisilingi a is whaataranonga, ma la leo i atunu mamau, o le whanutanga i New York ai Amerika, o lo ita ia le usunga whonoa Samoa, e le minisita o le mtanga luenga o tina matama itai a tina e wafio anga manga fiso itai, le whianga i a mue wha Julius Aku i ta funai, o Samoa ma le atunu o palau o le taimi mua lewa filifili ai, ni ona sui le komite malo au whaatasi e mata i tuwina i a te tau tangata e iai a whianga tu mau o le soifua. A whai atau nu usa mo le la sanga lanu mumu o le fuafuanga le komite o whaalavelave whaafosei, ma ua matua i onga a whianga o le uti uto le sua uu. E ono whaamalusia le whaunga ina au aunanga tau whemalanga inga lau tele, e au whiai pasi ma ta vale lau pasese la iti. Te lore tato public transport. O te ropo i la tele fui le foke si mo transportation o tato atunu.
me se lawa whangango pasi te mine mo se fia te ropo lo se lawa valu sefulu tatou pasi ai te mine i ora tilo foi route se tau na wha efficient ai ma se whetūranga ia mani manatu koe rea tau whalai te whanga o tatou available diesel ma le petroleum on island. Na sau nole sui mai le pūlenga whila ua inga le lau ele ele o mawhai te leo na taongo fia mata upu tau I pāsese avita avale lau pāsese la hei tili te minei. Ona o le la sanga o lo tātou iai o tāpenanga po o le lanu moli. Ai e iai fuafuanga o whaata atitia mo o tau uma e ono alia mai. Uisi o ngalwenga lo whaatino ia lawa whaile tatou National Stock Taking o le whaitawina o mo tā vale le tono tatou atunu I le ngata I tawa le tiso I tawa le high priority pe o pensingi e whapea whi tā vale lo whaunga le tatou essential services. Uisi koe tūranga lo matu tilo ai mo se fia le o le tatou fuel rationing. Lau matunga lue whaatasi tūranga tilo I quotas po allocations. E le ngata I lea foi po tūranga I whainga enforcements. O a foi whanga ngā tātou pensingi makiso. Le foi te lo se te mi oruma foi ngā lue foi whaatasi ma tātou. Paanga le ngata I pampensingi ma tūranga whapea. E whai e o na rationai e tātou tiso ma tātou pensingi. Ia me se foi whanga ngā tātou tā vale, masao tā vale. O le taimile nei o atu le 5 ta vale whaunga ina marisi anga tau ele tise, o loo iei I Samoa. Ia o lo mātou ngā lua so tau au, o le mtanga luenga tupe, a mese ia le komiti leo le vehicle task force al tātou malo. I le wha malo sia leo, le tulafono leo, le wha ititia, o ta vale le malo e whioa I le pō ia pēr manawa. Ia a mese o le tulanga I wha iunga vai aso. Ia e msaloe se taimi wha iloa. Ia o le a taitu ina mtanga luenga leo leo mwhal pui pui. Ia e ala I road patrols I pō. Ia ta vale ia I le tau aveina, ia pe pawhatanga. Ia mai mtanga luenga tupe. Ia pō le komiti foi. Ina ia whaatutu ina, ia pe ave foi le mātou headquarters ia pia. Ia e whai e inisio tuna inga. Ia e na o ta vale o le tau aveina, ia pe patanga ia. I le manawa I o ngā luenga mai le lima I le afiafi, ia se pa ia le iwa le tae au, ia o le aso fau, a whai ngā luenga, ia po le aso ngafua pēr mai, ai ia le whai ingo le vai aso. Ua toi wha mafa le tā ua le fua wha atatau le lei, I taime wha atau ina I le sua uu. Ina ia vau ia vevesi le tumutumu o pamu penisini, ai o le tamu whaifo ia tofu sia, le ngongo masiana I a. Ia wae le o mala le tulanga ia le tulanga vele le panic ia po le to o tātou tangata nu pe atula I mai tulanga ia e fa taita inga ia o le tulanga sa ia tātou sama mava o le kako covitis fumaleiva a fa pea e tula I mai ia o le tulanga lava na ia I le mātou mtanga luenga ia o le fatu mawina ia o ala o le tulafono o le enforcement ina ia whaititia ia le tulanga I le whewa I o tātou tā vale ia ina ia sefe ia mamaua pea ia le tātou pensini. O le āmata I tūlawa foi awa unanga ale mtanga ruenga o leo whale pui pui ma le ola toe fuata ina, e au una whaamua I taimi e alia e mai ai, whaafi tā uli mātuia I le sua uu. O tātou tāla whauna mai vai whanua mo le nei fo I tai au, se suna whaapupunga I le awa uli. O le taimule watine vaenga le tai au lea ua se 4 minuti taine le itu la e fitu ia I le tautumla unanga ni el si ufongo Samoa le tu AP
Ia, o tātou telefona mai vai whanua pe ona whaafunga mai ai lona lua i whaasalauna atu le sunga mato aina i saako. Ia, ele nei tai au. O le ato i whaafunga tutu na atu pe atali tu lai valu i le tai au nei. Se me tātou taimi sula minuti te ene le fitu nei tai au whatala vātu pe a whai o nā ua e anga mai lunga la tele po nā fu a mata tiu te mawhaiva o le nei tai au malo le usu a lo lava le ono sai pai ma le wha malo si mai. Tātou se ma tātou whawhiwhianga nei ia ona so o toi lo le mal tātou report le tala le tau mo sa mo motoke lau ia ele nei vaenga o le tai au. Selena, Safaya, Oliva Venga, Lua Maina, Ole, Lua Lawi, Ole Faiva. Motu Tangata, I Uapa Maile, Langa, Ian Sauni, Ole Afi Maile, Nana, Ila Pele, Ila Pele, Ila Pele, Ila Manu. Ole awa, la evana lua, a esavali, a wet toite paitua. A esavali, a wet toite paitua. Si, pasiva maya, ia mana ia le tato aso. Si, pasiva so, siva iluna malalo, a weto. Tolo Maya, Yamana, Yala, Tato, so, Tolo, Solo, Tolo, Malalo, Tolo, Solo, Tolo, Malalo. Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufufongo Samoa. Wala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo lima fao, fa mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Wala au nei loa i le telefoni. Walu whaalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi le si ufufongo Samoa. Numero tasi.
Le polka la me lo fiso komisio ngā ruenga le malo. Talofa ma le laufufonga fia. O le sini au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma ato tono le whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whainga ruenga uma le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. Le whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu o le atunu. E alai pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai. Ma le malu lau tele. O le nau ta inga. Ina e tuina atu se au nanga ma le laufufonga fia. Ma le wha maoni. E wha mani ina ai so se tasi o le malu o le atunu. Ilona vave ma le lei ato o toa. Ma o nei swinga uma e a mata mai ia oe. Wha ma ite swinga le lei. Talofa ma le laufufonga fia. Savali per o te leto e te paitua po alava ni mala o me tangi mafa ele mafai ona malu elue ai lo anganga uana oe o te wha moe ai e tau I manu e fōlaunga au noa ma le whaavai vai lo mato tama o I le langi tutu mai a le moli matangi whapupula mai le ana ia tua se mea e whatauwa ai ngase ai lava le tautai whatamala o ani atu malunga mamana ona uloto e hui mangalo e te oile atua o le tautai poto whai alo fina so tau anau o leo te tangi atu ai malo loto whanau na lo mato tama o I le langi tutu mai a le moli matangi whapupu
O le whawhiwhianga na le vaenga le tai au, ia le na o tātou moonga umana ia tua I manu, ia tau I manu, ia a tātou fo whanga solo. A talo vanto le sunga whaftai a mosa, ia manuia tele whaiwa matiu tele ne yaso, le mafuta mai me le bone a stalia msalanto ainga, whaftai tele le mafuta mai. Ia tātou se mai leo ua tau li mai na fo ile tātou reporti lanta mai, o le talo tau mo Samoa matoke lau I le nei tai au ia mo le sila fia. Ia tātou se mai tu ina tu mo le talo tau mo le tātou tunu o whamatalanga winga lolo wa le tau numero se fulu ma le lua mo lau whanua ma o ngā sami o Samoa le na whamawina le ofisa le wa ai tau I le itu la 5 I le vaveo nei a song fua su 5 o yuni lua whiluono. O le lanu mumule ia I tasi ia ua whaamalusia la bata inga mo o ngā sami. Tātou se mai le lana moli, whaamalusia whautuanga mo ngā luwhati ma walunga, whaamalusia whautuanga o savili ma le losi, whaamalusia whautuanga mo lolonga e nofoanga e tū matawhanga mai se lava litu saute. O loo whawau pea le ma le losi savili le tua aloa savili mai saute sa e bei ono whaamawina, ma ea fua mai pe au ma mafole ea o loo whaatupula ia la taane I New Zealand. O loo soaswani fo I lea winga lolo wa le tau e una ia mai ngalu mauma ma walunga e o atu le tolu ma le afa mita po le tolu tesi ma le 5 mita I le 4 mita ma whaatupula ia ile tūlanga la matia o ngalu whati ma walunga whapea lolonga inu whanga tūmata whanga I le tui sautei. O le vaai mamao, o lo maua lunga la wale awa noa e wha wawe nei winga lolo wa le tau, ma wha atupula ia, ma le tūlanga sili atu I lo le tūlanga o lo iai isi taimio le so o lea. O lo maua lunga le tūlanga la matia le soifua a mai seme ato tino o fe malanga inga le vaa mulu whanua masale longa, ai me se lava fo ia te ila tau e whango taina le ngātai whale ma o ngā samia lo tātou tunuu. O le ai whaamalusia pia whautuanga ma lamta inga, ina o loo whaamaunia mai I lau whanua ma o ngā sami o Samoa. Whianga e ono alia I maiaia mātua so ma tatawhia o le sami ma e whawhati maualunga ngalu, e lo fia no whanga tū ma tawhanga e maalalosi ma whatu tau savili I nisi o taimi. Ea, o loo valo ia se isi whaamatalanga lata mai o winga o lolo wa le tau ia po o le po le reporti lo na sutolu ia I le awhale I le 5 I le awhiawhia na nei. Very blessed good morning once again Samoa. Here's our public and marine survey with information number 12. Issued by the Samoa Meteorological Division at 5 o'clock on this Monday early morning today, 15th of June 2026. The red light, valid marine warning, orange, high surf advisory is still valid, wind advisory is still valid, and the coastal flood advisory for the south of Samoa is still valid. Southeast winds remain evidently fresh to strong over land and marine waters of Samoa, driven by an intensified high-pressure system centered New Zealand. Additionally, long-period waves and swells ranging from 3.5 or 3.5 meters to 4 meters, evidently posing a high risk of dangerous surf and possible flooding to low-lying coastal shoreline, particularly to the southern shores. The latest predictions has indicated such activities to peak later in the day, thus maintaining the risk to life and properties, especially transportation between Mulifanua and Salilonga, as well as mariners. Therefore, all warnings and advisories previously issued remain in force for all land and marine waters of the group. Potentially bad for Samoa, very strong currents with very rough seas and dangerous surf. Coastal inundations are strong and gusty winds at times. And our next severe weather information will be issued at 5:30 this Monday afternoon.
ia le na tele lava vaenga na o le taua fo ile na ia o le maua le lei o le tātou report o le tala le tau ia ele ngata le tātou tunu ia mai se fo le whafonga mai ina ia tātou pa anga i toke lau ia mo le sila fia la tau le tulanga lea ia le na manino lava vaenga na o lo ia i fo ia lapta inga ia mai se lava o le whemalanga inga o tātou va o tātou sai va o motu e liwa ia savai ima tumua nei ia na pe ona manino le tātou report le na Talo hanin toke lau malo lau soi fu maruia na mai so mai lo fa fonga de report la ta mai le nei tala tamu to ia le fo ina fa ba fa mawina ia ele official va ai talo ben sila mo nei tale ono ile va vea le so Ola mta inga mo savili man lo se lo fa malo sia pe mo onga sami uma o toke lau o le lanu mumu a toa lava le lavta inga leo lavta inga mo savili mana losia lo famanu sia pia mo onga sami uma o to elau o winga le tau se vainga pau ma le ea fa pia ma timo lo a fia ilan to elau va inga le tau mo to elau se ia lia va luanga le boana nei mo onga sami o savili mai saute sa e tonu sulima ile fa sulima gilimita li tu la le ma losi mo lau fanua e feololo fa solo ina ma losi savili mai saute sa e mai fa tu ta uni su taimi o le sami so e timonga ma e mawhani so taimi whapia wila ma whain tili e iai ai nga yona tuatu o le aiai timonga ma e mawhani so taimi whapia fo inai wila ma whain tili Talofa and good morning once again Tuken Lau. Here's your morning forecast for you and this is recorded at 6 o'clock this Monday early morning here in Samoa from our Samoa Met Office Division. A strong wind warning remains in force for Tokelau waters. I repeat, a strong wind warning remains in force for the Tokelau waters. Situation is strong of low pressure with associated clouds and showers affect Tokelau. Focus minute tonight for Tokelau over waters, southeasterly winds of 20 to 25 knots. Overland areas, moderate to fresh southeasterly winds, gusty at times, rough seas, occasional showers, heavy at times, and isolated thunderstorms. And for Federal over Tokelau, occasional showers, heavy at times, and isolated thunderstorms. And your next update, Tokelau, will be issued at 20 minutes to 4 o'clock on this Monday afternoon. Ia olo valo ia ele official tato va itau ia ole amba o sei sifa poponga lanta mai el tala tau ia mona ia tato pa anga Tokelau ia pe to lusul minuti talfa ia ile afia fneibat ia ole amba o fatasi lo lale ia le faitaunga o sesi whapoponga tātou tala tau ia mōna ia tātou pa angai Tokelau ia ole atu ina atu watasi ma Samoa ile awhali tula lima ia ile afiafia na nei o tātou la vai e Samoa lanu mō whaamalusia lapta inga mo o ngā sami ia o lanu moli whaamalusia lapta inga mo ngalu whati mawalunga ia whaamalusia ia whautuanga o Sivili Malosi whaamalusia whautuanga mololonga ino whanga tūmatawhanga ia mai se lava le tu saute o le tūlanga lana pe ana manino mai ia i le tātou reporti lanta mai o tala tau ia le pe ona tu inatu ia mai le tātou official vai tau moli le ngang whaati tele lava ia i le bulenga ma le o whaingaruega le official vai tau ua manino le tau tonga le tātou tala tau ia ele ngato le tātou tunu o Samoa mai se le whafonga mai e Tokelau ele nei tai au ia tātou tālia leo se whapoponga lanta mai il tātou tala tau ia ele awhal sultasi tau nei a misi me le awhal sultasi ia o na tātou tālia leo le whapoponga lanta mai ele awhal i tula lima ia ele awhiawhiana nei se mai leo tātou taimi lea ua toi lua se funu ma le 5 minuta le toina tā leo le tula e valu ia whaatala watu pe a whai o le nai ua
anga mailo sai lunga la wala ia malo lava le usu malo so fo maduia nei fa ia la su enga nei tai au ma le nei vai aso anga le leite le li ia so swani atu tom fa maduia yo to su enga ia o to enga tai au fa pende ye look forward al tamai titi fo ile sa fa ile mea onga ia ai longo fia fa al tamai titi sa fa tala le maka TV ma ia e pe o fa kukunga ka fo no fo dunga ya lo so enga fa ma lo si fa na ia a lo so enga le ya so le ala le me o ma fai ia a ma to i tu ia lo fai lo best ia tanto se mai tanto musica ia o tanto wa fa vifianga foi ia e tai to lina fa funga bai a lo tanto tu ia ele nei vai ngale tai ao o le musica ma le best le Pacific Soul ua mamalu mapaia lenea toina o fea ai usu po ye si o te alu atu pole asi la me ta pisa mai ngā tai le fere komiti pa longol vai nga luol por kikian malo la foi wo poi kum wenga kai mana ya te le ala avano le leia le si talu sanga ia mo se masini fo ile video ila au te lo se falo lo mo masini oi papa ke alu sa o ala i vai tele ile falo lo mo fa tonga te mo wai masini le lei masini anga ta o ye kuai te le lava o te alu atu la ile fale komiti talu sanga ia no ti elo le i vai tele se mata ia masini fio mai lo ia tatu la live funga lei mai tele fa pesa le longa mo le montu tele sa la fai pe vala au mai fo i numero telefoni 225 251 fa pesa le longa i le 5 pe asia se fo i lunga o penga ta fai langi i le mato Facebook page Samoa Agriculture Store Company Limited Samoa Agriculture Store
helping you grow.
O le whawhiwhianga na le vaenga o le tai au mai le o vebese Andrew Muavaa. Ia, ma le avausu i le nei tai au. Ia, le na o tātou e whapena. Ia, e pe ona ia i le nei fo i tai au le whaanga solonga. Ia, o tātou ngā luenga ma tātou tiu te whai. Se marwalu ati le o toi se fulu ma le 5 minuta le tona tālea. Ia, o le itu la e valu i le tautua ma la unanga nei. A le se fongo Samoa le lua api le nei tai au. Ia, toi whaatalofa atu. I la fionga ia lupe matasila le sa nalala mai fea. Ia, le alo mahuta mai misalato ai ngai sini. Au gilani, ia, fo i mo malanga i ngai sini Australia. Whaatalofa atu le sunga ia tuala aviliamo. Whaatalofa atu le tato o unanga whaasalaut le tu ipi ma le TV iwa. So i fo manuia. Ia, ala whai mai fo i whanunga le leo nei tai au fōwi ia le lii. Lo na alofa manuia tele le alo atu i ngā luenga. Ia awale tautua ino Samoa whaafte tele lawa i lau fionga tuala o lau sunga tuala. Ia manuia tele fo i tiu te mawhaiva. Ia whianga ia ili nei aso tina matua ia Lita Seiuli. Ia talawa atu Lita. Ma lo le usu. Ia ele nei tai au le lo mahuta mai msalato ainga inai. E mata utu ia pia. Ia ma lo le tawatai. Ma lo le ngā lue. Ia ma lo fo le whianga iai. Ia, ma le whaiva le tāpua inga le nei aso. Ia, wai, e whaila utala. Ia, e o tātou e ala whail tai au, le o whainga luenga, ta pena nei whanau ia onga, e mulinga fo ia tātou tāpenanga. Ia, e le tāpenanga lo matua ma le toi ina le no forfale. Ia, wa si lo matua ma stoi ina. Ia, ua maasani ia la tau fo ile ma, e pi e whao so ika fo ia i le si taimi. E matua o le winga lo whamtalanga. O se whawe hao ala e manga ia le moe pe a whai le usu mai le tāl whai. E sa uni manga i mai le tātou le tio. Ia a whaila ala e manga ia le moe. Kia ia le besho le loko loma kua. E ila i si taimi whainga le wa maasani ia le au ngi ila i kia wai e pepese. E pepese ka au oko mai ia i la tau moenga ma la tau a whai o le a whai o le moe o le tau whanga le lo matua ia koso koi maloka momi au kafa o ka ikana le piko i kananga lo matua ia e fiu e kau whai se mea vo ingane fi alo whai ia ile e ka kawanga ngofo i lunga wala e piko lo makua e ilo ale leia lo matua ia o le kangaka le woso mai longa leo po le hale to telo ta mai tima la uno whaonga e ilo le leia lo matua o le leo oli o le leo naila o le leo sinave o le leo o so mai lo la marka kale ko isa ia e ilo le leia e o malalotu e fiu le tangata le fatu ka se longa fa alonga ko usul fa ulotu ia fatu oso ko Malaysia va vele ngo foi lunga fa ko e o malole lotu e fa pela lo matua fako e pese ngai mai ali malua ia po ali pai ma leo vanga o fa no ko wala mai la fai le le vanga pese mai o ile fako e fiula ta mai titi vo ngale fe alo fa i solo na mai le ai na o le vanga wala bla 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 ia o no winga lo fa mtalanga o le tapenanga fo ile na ia tatu matua ia la tau faiva le tapta puai ia o le tatalo le au fai tatalo tu ile moli papanga ia wa upulava na ia o ula le ula po le fala ia ma tapta puai tatou la le e fatino anga luenga matiute ia o le sa lifi tatou i lunga le fata fai taulanga ia e nai tamama nai tina le nei aso ia wai o le mea sa waia o le taimi rasha i fo ingale watu wai le sauni e matua ingalo to se taimi wa ingale ia e fai se taimi ma le atua o le whaaftaina na i o tautua mana i o tātou matua ia o le lātou lava lea tiute o le lātou lava lea nafa ia e anga mai tātou ia o le sifo i masani ia watu ai fo ina ala stoi ina masilo matua e faile te talo le tai au pe faile le taimi le tai au ia e pe o taimia wo e se ma le au pisa o le awa onga o mai ai ma le au whainga aluenga ia ai pe fatu maua le taimi ia o stoi ina masi ona matua ile fale ia pe ila le taimi na le fatu faila na ia maftanga
ia masi itia atu i tātou lea ua mai, ia o whemalanga inga i ta vale o pasi, o whale whai ngā luenga, o whale a onga, ia o le tulangana wha tala wātu i mamalua nei mātua, ia i la au taufu i pito la au le nei tai au ma le nei aso, ia wha malo lava le sui fōmanuia, ia a mai se no whanga lau mātutua i māpui whangalele, o pulotu le mutali sa la whai, a tala wātu le sengo nei tamai tai tāpo sā, ma le tō au ngā le lue, ia mai se lau kuka ma le au ngā sese, ia o le fuwa tā pena, ia le mālua le tai au, ia si vaenga sia, a tala wātu ai, ia mālo le tausi, mālo lava le unusai, a tala wātu e fo i tono so Samoa ta ngase, ia ilo tātou tunu, a mai se wenen tātou paanga i Amerika Samoa, a tala wātu le tamai a Salimoa, me se luisa Solema, luisa Alone, ia mana i ainga umalava, ia mali loa loa, tutuila mamnua, ia mālo le sui fo maua, mālo langi mafa tala wātu na ia tātou tama whanau, ia whapena fo i ona ngā le lue, i nā le stakisi, ia i Amerika Samoa, ia o le ua, ta pena fo i manga i atu mo sauni ngā loto le tai au, ia mālo lawa le sui fo manuia, wa tala wātu le tu ia tifa, ia lo mona moli atu alo whaanga se autotonga ia sui, ia a mai se fo i no whaalo, ia mo ngā luenga matute pe ona le tai au, wa tala wātu le sunga ia Tas Pasene, good morning, hele nei tai au mālo lawa le sui fo manuia, tala wātu fo i le uso ia upu masela atu ainga, ia upu maieti, e nai toke lau, ia mālo tala whani, mālo lawa sui fo manuia nei tai au, ia telefoi ioi, o le fo i whanga solo suenga, ia i mātou i nei, ia anai whanau, ia telefoi, ia o le fo i olo o whanga solo fo i suenga, ia ale le tilo tila atu lunga o penga te whailangi, ia pe o le mālo tele o Amerika, ma tutuila maunua, ia o le vai taule nei o lau ngā tongi po silsilenga nai whana wa onga, a te tilo atu la i le tele o nei whanau o whamania ina la tu tau mawhai, ia maisa nei whanau o le wai o mai le high school, ia o le tu tele la lela a nga ia tu fo i universite, ia o nisi o whanau a maisa lava i le moto fiafianga, ia o le o whai uina le manmanuia la tu a onga high school, maua vanua e wha skola sipi atu ai, ia i le malo tele o Amerika, o le tūlanga la na ia ata tilo atu fo i le anganga fia nei mātua, o lo i mata o le fia o le tau whai o pongi nei ainga ia wae e pei altu wanga lea Amerika Samoa ma Amerika le malo tele o le ua alo le natu tuanga umi a fo i alea malo lo ai mo le lua tolu masina ia ona toia e fo i lea ia wae ese lava ia le kalena wa onga ia atutuila ia matatu i nei e pe ona ia tātou uso i sai ia e alua lātou le porkalame fo i malaka le na lātou atunu ia o Amerika le mano tele i o ia Trump man lātou vaenga ia ai pe e whapenale se so longa ia o le kalena la vai wa o onga ia asi vaenga si o Taimi Lande ia o whanga solo ia lau ngā tongi ia matulanga fo i lea wano i lātou le lātou tuunga umi ia whamalo fo i nei whanau le tau sinio ia whamalo le tau mawhai whamalo le whinau ia malo lawa le ono sai e le whaingo fia fo i le tau sanga atoa ia o onga ia e whamalo ia leo fo i wa maua le tali fia mo le tau po inga nei mātua ia a maisa tulanga pe ona iai ia a o onga le nei tau sanga atoa ia mai a iuni lu olu lima ia iuni lu olu ono ia le li malo lawa le tau mawhai malo atu fo i nei mātua ia i le lātou pito la au ia ma le lātou titi whaitama e whailoa lava i le aso ma le aso ia o onga nei whanau ia malo ia au mātou lai nei o le whaanga solo ia suenga fo ia le media exam ia po suenga le o ngā titonu le tausanga ia e pei o ne ewa talo atu fo i le fionga i le Limen Star ia o le matanga ruenga wa onga Swimming Star ia mai se fo i le fionga le ofisili ia o le pulenga ma le matanga ruenga ia mai se so se la mua le tātou atu e la tau fo i wha au suenga le neiva iaso ia anga leile li i tu te mawhaiva mai se suenga nei whanau
O le tabela wati lea o toi fita midu te le tona tā leo le itu la e valu. Ia ele nei tau ha tala watu le sunga ia kopo yo apo. Ia talofa lava le lo mafuta mai New Lean. Manuia tele tiute whaaftai tele lava le sunga ia kopo. Manuia tele. Ia whaiva ma ngā ruenga le aso wa tala watu i le uso ia fam. Ia tamaita ina ia utu. Ia msalato inga nai Hastings. Ma lo le uso nei talo whatu mo o lua. A talo whatu fo i le sunga ia sua. Poltungani a maiko. Ia ma le whatua msalato ainga. Ia i nai Christchurch New Zealand. Ma lo la wal soifo maduia. Ia i le nei tai hao. Tato se mai lea. Ia i se tato whaafifianga. Ia ma ni se tato whaasalango whaalawi. Loa whaapisnisi talo walu. Tato se mai. E le toi whaasalango nātu tato telefou mai vai whanua. Ia o le nganga o tato whaafifianga. Ma le uwhai bese le whetu lima le nei tai hao. Saula ia ta fia fia.
le whawhiwhianga na newa inga le tai ao, hea o le malose le nuu ina ua tātou ma le itu la valu, hea tātou se mai, i le toi whasalawina atu le nei o tātou telefon, mai vai whanua, tāpana ina whunga ina le sunga matau aina isa ako. Talofa lava le nei tai ao e lo mai o se whapoponga o talafou mai vai whanua. I tala a mata, o le temine iolo whanga soloa o unga ale mtanga bengo le soifua malolo ina, whaapea mana pa anga tu maoti, i mata upu tau i whaamatalanga e tu watu ele mtanga benga i le mamalu le atunu u. Whaapea ima whaamatalanga e whaasoa i le loto i whale o ngā benga whaasoifua malolo ina. I le nei vai tau i le tele o whaalevelave, ma whaafita uli e tu tupu mai i le rarangi, e te le eile a whaeina o le soifua maloloina, ma le soifua manui o tangata, ua se tūlanga ma ale lava le whaunga ina e tangata o whaamatalanga, lātou te mau e whaatatau i ngā singase, whaamai, waila au matui, tonga whitinga, au nanga e o whoina i mautanga singase, ma le tele lava. O lea o onga, ua una ia i awala ese lima ta ina i le au whainga ruenga le matanga ruenga, i awala e whaunga ina i whaamatalanga lātou te au ina, ma le teimi e tu tua i tua, ina ia le ngata mau e tangata whaamamonga nei, ai ia sao maa noa, ma whaapena o na tu iti ai, le popole vale, e le tasi sia o onga ma whaatara noanga o loo whaatamo e ale matanga ruenga, a o te le mana o mianga, o le si iti o le tu tau soifua ma lolo ina, i le lalangi, e mei se atunu o le Pasifika, e au fia i ma Samoa. E te le sao le malo i le tausisia o ia inga o le whengainga, o lua se fulu tausanga talu na mai a Sainia e Samoa, i le amana ia ina o ila tau e iai a fianga tu mau le soifua. O sau noa le whaururunga le whaala potopotongo le nua le alofa lo unafa ma ila tau e iai a fianga tu mau le soifua. Le fionga ia mata a whaafa atino tu mapu. E te le lava pea se mana mianga, i le tali mai a isi tu tino le atunu u. I le ave leo le whaata ua i soasitasi e soifua ma a fianga tu mau ua o iai o lo iai nei le a aio New York ai Amerika le whaatonu le nua le alofa mo le whanutanga. A malo au whaatasi mo atunu o lo a vema sui o le whiangainga, le a sa whaamanuia nai le susunga ia mata whaatino, i le filifilinga o sui mo le komiti, a malo au whaatasi a mata i tuwina i a tatau o tangata e iai a fianga tu mau o le soifua. O lo awa i toi fo isui o le mtanga luenga o tina matamaitai e meise le fionga le minisita ma sa mawa i se avano e fisilingi a is whaataranoanga ma la leo i atunu mamau o le whanutanga i New York ai Amerika o lo ita ia le usunga whono a Samoa e le minisita o le mtanga luenga o tina matamaitai a tina e wafio anga manga fiso itai le fionga i a mue whaua Julius aku i ta funai o Samoa mo le atunu o palau o le taimi mua leo filifili ai. Ni ona sui le komite malo au whaatasi e mata i tuwina i a tatau tangata e iai a fianga tu mau o le soifua. A whai atau nu usa mo le lasanga lanu mumu o le fuafuanga le komite o whaalavelave whaafuasei, ma ua matua i onga a fianga o le uti le sua uu. E ono whaamalusia le whaunga ina au aunanga tau whemalanga inga lau tele, e au fiai pasi ma ta vale lau pasese la iti. Te lo le tato public transport. O te ropo i la tele fui le fokesi mo transportation o tato atunu. Me se lawa whangango pasi, te mine mo sia fia te ropo e lo se lawa vasu furu tato pasi ai te mine. I ora te tilo fui route se tau na wha efficient time se fei tūranga ia. Mane manatu fui de to whale ti te whanga o tato available diesel mo le petroleum on island. Na sau nole sui mai le pūlenga o whilaua inga le lau ele, e le o mawhai te leo na taungu fia mata upu tau I pasese a vita avale lau pasese la iti le teminei, ona o le la sanga o lo tato iai, o ta penanga, po o le lanu moli.
Ai iei fuafuanga o whaatatitia mo lui tau uma e ono alia mai. Wisio ngalwenga lo whaatino ia lawa whaile tato National Stock Tiki o le whaitawina o mo taa vali le tono tato atunu i le ngata i tawa le tiso i tawa le high priority pe o pensingi e whapea whaita vale lo whaunga le tato essential services. O isi waitu ranga lo matitilo ai mo se fia le o le tato fuel rationing. Lawa matonga lue whaatasi turanga titilo i quotas po allocations e le ngata i lea foi po turanga i whainga enforcements o wawhai whanga ngā tātou pensingi makiso le foi te lo se te mi oruma foi ngā loi foi whātasi ma tātou paanga i le ngata i pampensingi ma turanga whapea e whai eo na rationa i tātou tiso ma tātou pensingi ia me se foi whanga ngā tātou tāwale masao tāwale. O le taimile nei o atu le 50 taavale whaungaina marisi anga tau ele tise, o loo iei i Samoa. Ia o lo mātou ngā lua so tau au, ma le mtanga luenga tupe, a mese i le komiti leo le Vehicle Task Force al tātou malo, i le wha malo sia leo, le tulafono leo, le wha ititia, o taavale le malo e whioa i le pō, ia pēr manawa, ia a mese o le tulanga i wha iunga vai aso. Ia e msaloe se taimi whailoa, ia o le a taitu ina mtanga luenga leo leo mwhal pui pui, ia e ala i road patrols i pō, ia taavale ia i le tau aveina, ia pepa whātanga, ia mai mtanga luenga tupe, ia pō le komiti foi, ina ia whaatutu ina, ia pe ave foi le mātou headquarters ia pia, ia e whai e inisio tuna inga, ia e na o taavale a o le a tau aveina, ia pepa tanga ia, i le manawa i o ngā luenga mai le lima i le afiafi, ia se ipa ia le iwa le tae au, ia o le aso fou, a whai ngā luenga, ia po le aso ngafua pēr mai, ai al whai ingo le vai aso. Ua toi wha mamafa le tā ua le fua wha tatau le lei, i taime wha tauina i le sua uu, ina ia vau ia vevesi le tumutumu o pamu penisini, ai o le tamo whaifo i tofu tafusia, le ngongo masiana i a. Ia uae le po mala le tulanga ia le tulanga vele o le panic ia po le to o tātou tangata nu pe atula i mai tulanga ia e fa taita inga ia o le tulanga sa ia tātou sama vavao le kako COVID sumaleiva a fa pea e tula i mai ia o le tulanga lava na ia i le mātou tanga luenga ia o le fatu mawina ia o ala le tulafono le enforcement ina ia whaititia ia le tulanga i le whewa i o tātou tāwale ia ina ia sefe ia mamaua pea ia le tātou pensini. O le amata i tūlawa foi au aunanga ale mtanga luenga o leo whale pui pui ma le ola toi fuata ina e au una wha mua i taimi e alia e mai ai whaafi tā uli mātuia i le sua uu. O tātou tāla fauna mai vai whanua mo le nei fo i tai au se suna whaapupunga i le awa uli. Ia, o le nā ua whawhonga le toi whasala wana ato tātou talafo mai vai whanua o le nei vaenga o le tai au. Ia, e pei o na tāpere ina mawhonga i nātu e le sunga matau e nei sako. Ia, e na ua 10 minuta te nei hea a leitu la e valu. Ia, tātou se mai sātou whaawihianga o le nei vaenga o le tai au. Mai a ana seto whale moi. La
Talofa lava. Yes, ua si tia le tau ofisuia ingo tupe wha amamoli le Western Union, o lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaitijia tupe wha o ngai lafo mai ai, ai te le o le a talaina. Hawhea nei le ofisa le number one currency Western Union, pe wala au mai i le lua lima ono lua tolu, o nisi whaamtalanga i suinga maua e o tau ofisuia ingo tupe ala Western Union. Le porkalame lo ofisio komisio ngā ruenga le malo, Talofa ma le laufufonga fia o le sini au tu o le whaare leo o nanga ina ia vave ma ato tōna le whaatinonga, ma ia whaia ma le laufufonga fia, ia whaataua ina le whaare leo o nanga lau tele, ma ia whaamalo sianga tau sile tangata whai ngā ruenga uma le malo, ai meise teime tau tuai mo le malu o le atunu, ia mata ata ma wha alo, ia whaataua ina foifina ngalo whaalia, ale ma malu o le atunu, e ala i pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai, ma le mamalu lau tele, o le naunau ta inga, ina ia tuina atu se au nanga ma le lau fufonga fia, ma le wha maoni, e wha mani ina ai so se tasi o le mamalu le atunu, ilona vave, ma le lei ato o toa, ma o nei swinga uma, e a mata mai ia oe, wha ma ite swinga le lei, Talofa, ma le lau fufonga fia. O le taimle wanti ne vahenga le tai ao lea ua se fuluma le 5 minuta leo ta ine le tula e valu ia e le tautua lawa neil si ufongo Samoa le lua api. Ia mai o inisi o tātou whaasalawa na whaalawi loa. Ia o lo tātou malanga whaatasi lava ma le tai malanga pe o na ngemata ngā luenga ma ofisa ngā luenga le malo. Ia po le ofisa le pisa si ile anawatau ma le manu lau ti tu whaasolo. Ia o le Talofa ma le laufonga fia. Talofa with a smile. Ia lena o le vitute le leile na o le malu o le tai au pito i sili fo ile nao na taungo fie. Ia o le mawale o le fia o lo loto fia lo mafau tapena fia. Ia e amata le neiva yaso. Ia leo fo watato iai watato wa matona tato tilo. Ia i le plan po o le awivi. Ia o le whaiunga le nei masina la tau ia wa o le ua mai ele afa mua ia o le masina lona ono le o tātou se mai le afa whaiu ia o le nei masina oka o mawhau o tu i le televave le anu na walu ati whaisi televave tātou malanga mai ia lea na tātou talanoa ma whailo antu polkala me le fua le wa uma ia le fo ilawa mai atu le fua ia le o tātou wa tala noa le o tātou iai i le vai tau suenga nei whanau le se fo i vaenga tele ni se fono tanga whaava malo ia tunu mamao le pei o na masi ia tuaisu ia la tātou o tunu ia o le malanga tonu lava minister ia malalato o malanga e pei o na aunga tonu iai ia le wha moi o lea fono tanga ma lea fono tanga ia mai se foi o le tu matila ia lo tātou tunu ia e tūlanga foi a nisi o tō whinga pe ona iai ia lo tātou tunu ia ma angi ato ia le o le ngō Samoa ma tauta ua ato ia Samoa i fono tanga whaava malo pe ona iai le nā lua vai aso na se mai atu nei ia mai se foi la le nei vai aso la tau ia ia e le ngata o fono tanga whaava malo e masi ia tuai Samoa ia tunu mamau ia mai so inisi o fono tanga o lea e whaatino mai nei lo tātou tunu uma anga i mai lea i tono tātou lau whanua ia o le tūlanga lava le na ia tātou tilo fo i lea amana ia ina lo tātou tunu a wao stasina o langona pito i sili o na manaia o le langona o le amana ia ina oi ia o le amana ia ina ia ono tātou tunu ia e tali malo mai ai ua tā maule ngō Samoa ia e le ngata fono tanga te tele o le nei tūlangi le Pasifika ia maisi o le nei ke lope a toa le nei lalangi a toa ia o le sivaenga o le na mawhai na tali malo Samoa i le fono tanga fo ia taitai o malo le taupulenga volo tokom e pei o na whaatino ina ia ma ave yaltala ave a maisi o le tele o nisio ave fua la tātou tunuu ia o alomata ma whanau
e le ngata tūlanga tau Talonga, ia o tūlanga tau ngā luenga, ia o tūlanga tau Aonga, na ialo ma whanau fo i alo, ia mai silma malo le atunu i la tau ia lau whai ngā luenga, le ua toia Aonga, ia wha malo lava, ia ai le ngata i nao tātou na ia tātou turisi, na ia tātou tangata malanga tā whao mai mua mai atunu mabau, ia o leo mai ma toi taliu, ia ma ave le tala, a ave ma le tala ma naia, ia o lo tātou atunu o Samoa. Whaatala wātou i leo sa onsi misalātou o whenga ruenga, lātou kamani i Nali Jan Sam i mtautu, ma lifa, whaatala fo i le tina ia vailoa, ia masalātou ainga nai no whani i mālola valeusu, mālola so i whomanuia. Talo whātou i le fionga ia i mālo, mai so leusa ia tāw, talo whātou o tamai antema, whalatu ia fuea, ia mai se foi lau fai ngā luenga i nale LTA vai tele, ia mālo lava le ngā lue, talo wātou le sungal to ina ia Samoana, walwatu ia peka, mal no whaalo, ia ala usu fo i ngā luenga watiu te pe ona iaile ne yaso, ia mālo so i whomanuia, mani atu te mwhai wal ne yaso, ia whātalo fo i le pulenga, male o fai ngā luenga le pulenga le swa vai, ia po le swa, ia mālole on sa i mālole tau ata ia mai se vaenga fo inga lele ngā le lue lua sulfai tu la ia o vaenga fo ia le whalanga potu tonga o eletise ia po le EPC talavatu ia pelenga ma se lātou ia talavatu ia pelenga ma se lātou team ia amatawa intapena ia tuitua ia mālo la wale onu sai ia mālo fo ile ngā le lue ia mai se smaenga si sa fita itunga mga luenga matiute ile po ana po ia e tantu nunga mana manato le wa anga ia tu foi ia faisina malolonga i tonu ainga ia sa ile malosi wala foi ia le toi fa wa tiute mga luenga ia e pe ona ia le neva yaso la tovia tato se mas tanto fa fianga la afrvanu ia o tanto fa amrianga so forma sfanau ile nei taiao. Solo ele fai a so ulo to ai a luta ile falo au we dali so ia te fa ano polo alo fale na dia ua elo ta silua tolu fale alofa ai lima ila
lalasa ai tu mai le vavea isasa o aulena e te tango sewa laulupe o le ae sola mafai fonele tafa Tala pululea lana moe ai o le tama Ai ai o ni au alofa e tu mai I le whaasopo ia I mai ai lo solo solo e tofa Laulupe o le ae sola mawhai fone le papa Pulea e tala fulu I le alana moe ai o le tana Ai ai o ni au alofa e tu mai I le whaasopo ia I mai ai lo solo solo e tofa Ia I mai ai lo solo solo e tofa Ko miliama. Ko hia kalongo kita tu AP. Tama, wai mai ya. E wat se fola. Le ai au mai la tau singa tama. Le ai Tama, tu pa o se mo mau. Wai kiki o awakonga o le ai Aya la tama, la se me ke manga awai. Fale o ke le lunga le lima fase fulua mo Tamlu ante ne vahenga le tai ao lea ua lua se fulu ma le fita minuta leo te inei ea le itula e valu ea le na a pa wana o le mema na o ia isto ina ea o le kifa leo tele inunga o lana leiti o ea ele amo lima fas fulu fa mo iwa tasi tesimal tasi fa mo iwa lua tesimal tasi tasi o fitu tesimal fa ea wao na i to i ina ia manai o le matatua ia no fafale ea ese a akava yaku ya walu fa pel telefoni ele se a tango ia pa mana telefoni ia nga kali le vini mai on yusila ia nga mai leva mai ia wa mai telefoni mai wa mai ka mai ai tu sai le tala no po mai ia po lana fa na ia wa o tanto matu o tal sa lava me wasilia ti ala to ia la to grandchildren nai lo ta to fa now ia o la vini mai fa mai fakalango mai ka mai ia na lu le ai singa i tamai ti ia le na talo va to nei matua ia ole mana ia se ainga ia lai lava ia nai matua ia ole tulanga fo ile ile ngata ole fa malu ai ole ainga ta lofa tu nei tai ao ile tina ia pali ia inai fale ula ia malo sei fo manuia tina le nei tai ao ia mana tu fo mai nei aso ia wa fo fa malo longa le tu ai lo soifua ia ma fa mai le au tu nei aso fa tu ai fa so soina ia ai fo le fo taimi fa so soina ita to I mai o le tino o mai ia I o to soifua mo tato wola ia fa so soina fo ita to fo ila taimi fo ngale pe woluluti mai tinga ia o tato filia le o mai o le tino ia ona fa pe le wa makao nga feo la tua ile fa tua ia wa makanga tau va pe e wa tau na lo loko ia po ila tau fo yo lo mawe fa no noanga ono vala pa ia le tua ile soifua ma le ola yes e tinga le tu ia le oti
ia ona e pele ma mae ia o mafutanga manai matua o mafutanga manai whanau ia o mafutanga matai tolua ia o mafutanga o uso o tua whawhine o tua ngane o ainga ia pe o tulanga na ai o tuenga whaososonga ese malawa na ia e tofo ina i tātou ia ai ole au tū na le aso ia ole whaatua e whaososoina whaifo i lewa e anga i mai ia ua whaasoso e se maa lua tai au o lena whaamaulo ana pongi lwawe au o whaasosonga au mga mea nga e kangalo kango au mai ia mai maa ngoa i le ofisa ia ai whaawau pia lo waso se mea ina amanaia o whaasosonga tala noa le aso sulima la tau ia ma le aso ngafua ia i whaasosonga e pe ono whaasoso i nai lo whaatuatua ia ma lo ufo i whaatuatua whaifo i wausu mai ia ua anga ia tuli masini tala tupe ia ua ese ale le mea le nga ia i le weekend ese le mea le watango atua ia ia o whaasoso umamea nga ai lea ia se kala o lo wako o lua ngai kala andala watu i le sunga ia Tamara Mikaele Talofa good morning ia ma lo lawa soifo manvia Tamara after tele lawa na mafta mai Talofa atu fo i le uso ya Teresa ia ma le sunga ia tua au Tupito ia Talofa atu Faith mai se fo i Sam ia Tyra Talofa fo ia Epe ma Susana ia mo tele sala fai lo lawa soifo manvia Talofa atu i le sunga ia Aaron ia mai se fo i le sunga ia Manu ia Talofa atu i le lato au ngā le lue ia ele nei vai ngole tai o le foi wala usu atu i utai ia lato watina ia ma lol so i foma via ma lole ono sai ia ma lo fo fa ma lo si tute ma faiva ia e pe ona ia ele nei vai ngole tai au talo vatu sunga James ma so sunga va tai ia ma lol so i foma via tato fo kona ina isa tu baitea ia ma lolo sunga base ma se fo lo senga au ta mali va talo vatu ia nei tato pa anga no tele le fionga salesa se lato unga lue e nai sale longa ia ma lo talo vo le usane luam se lato fale loa e nai sale longa ia ma lo tawata ile sunga ia atalo vatu ia wau ia ma se lato fenga wenga le sabe nai sale longa no tele sala fai ia ma lo na vo se fo maria ma lo le usu maria tele tutem faival ni aso lo se amoria ma so tinam to ia tau le lei talo vatu to fai ma ilolonga ia fa malo fo ile fionga ia a foa ina ila malava ia sunga to tofi mselanto ainga ia malo la vol sui fo mruia malo fo fa fonga ma to maile te mam to ia to ia vi ia mselanto ainga nei sa taua ia mai se foi ia o le lava mai tau le nei vai tau o le tele lava le moli fo ile moli seina ia mai oi le tua sau ia e pe ona ia fa manianga fo ile nei ale nei vai tau ia wa masani wai pe na le fai tu la vale ale tu sau amata tu la fianga fale lima ia fa solo atu ai nei afu tu ta foi fale a lupo o sa taua o papa sa taua fa solo atu ai au wala vai sala ia o atu ai o ia sau ia e pe o le tu fai tu le na ia o lea lava ia nga i mai ai wha manianga ia le moli ia o lea fwoi lai pe ona mai tauina ia ua tele no whanga le tātou taulanga nei a pia ia o le e iai ia nei a tātou a nei mātou tangata ia nei nga i mai i le mātou whaitu ia whaatau le moli ia whaatau sau tau moli ma nei el sumalie ia sumalie ma nei o moli ele ai ma se masalo salo ia moli ia mai le tua sang ia matua sumalie lava ia ngai lo so fu malo noina ia ngai le malu o tai au nai ta mama nai tina se kango lai sui me le moli venga le fa tau mo le fale oloa wa fa tau le moli na ia pe lima kala le moli kas ia fa tau la le moli le mai o le tua sa mai tufu ia e lima tala ai ono le fitu ia moli e ale na ia o le aso sulima nei o le masina yuni ia e pe ona iai ia e fo ila tau le safa manato la to so ifoma swa na le aso nafi aso lona sulfa aso sultolu le aso na ia aso sulua le aso raile ia mai se fo ile nei aso la tau ia
ia pe a fai o e tonu lava fo i lea na soifo mai le yaso po le fasino ia te o le yaso ia o le vi inga lava fa fo i le tua ia awa o tato umalava i o fo i lota i taso fa nau ko pe e fa aftai le nei tua fa aftai lava i le tua e ui lava no tale anga ma mo tale fa maoni e lofa mai lava le tua ia ta ita io ia o te manatu o le langona fo i nau tato le fa mana tuina ia aso soifo ma aso fa nau le nei aso ia po le nei fo ia so fua ia e fa fo ia le vi inga ma le fa aftai le tua ia na fa manianga soifo ma le ola ia mai se o na hanga le lei ma lona lo fatu noa e apel peleina ia la tato folaunga ma le savalinga le nei fo i to sanga wa felua solo ma le ono ia fa manu ia tele lawa to aso i fo ma to as fa nau o ai fo i fa manatu ia se aso fa manatu fo i lea anniversaries ia o fa poiponga ia po o maliu po le aso fo i nei le manatu ai ia na maliu ai ia pape na maliu ai ia mam ia po ai lava ia e manatua e le mawhai o nangalo e manatua pia o tātou aso wha manatu ma aso wha ilunga ina ia tau ina ia wha manuia tele le atua ma i lātou fo i o lātou aso i fōma lātou aso whanau ia anga leile li i matulu i nisi tau sanga stele loto sui fōma le ola ia a wā maafutanga ma ainga ma whanau o nei mātua o taito lua ia tau tuaina o ainga tau tua i kālesia ia tau tua fo ia whianga ma lanwhanga ma le tātou o tunu ia i le neivaenga le tai au ma wia tele o to waso i fua ia ma o to waso whanau pe ona ia i le neivaenga le tai au a tala watu i fo i le sunga e taitunga msi malifaltua ia bat ia ma lole la usu i tute ma whaiva le nei tai au ma wia tele ia le amatanga o le neiva iaso a tala watu i fo i le usu ia lau ma se lātou ainga ia ma lo lava sui fo ma wia i le nei tai au fa tala watu fo i niso i lātou le asa whaatene ina lātou a lātou sawhai ia ele nawa iaso na se ima vai atu nei e wai la nisi o lātou lea sa whaatene ina lātou sawhai le whai unga le vai aso na se ima vai atu nei ia vi ia lea li o vaenga umai tu tonu o le soifua au auna ia ma le soifua ngā le lue ia a mai se lava foe ia o ainga ia o nuu mai ka le sia ia fa malo lava ia o le ua mautino o le tūlanga fu ala lea le tātou matanga luenga o fa masinonga ia ma fa foina tūlanga tau fa masinonga ia tau au mai loa manuna fa tau mana fai le vai aso le tea nei ia anga i mai loa malau pepa na le au mai le saini mai le pule nuu ia la e sa o lo fa mamonga mantua le uta mantua la le sa fa sala watu i tātou wala leo ma tātou por kalame ia le notice lea ma le fa manatu lea ma le fa mamafa lea le matanga luenga o fa masinonga i lātou lava mai a ona whaia lātou swafa matai ia o nā ngā i mai lea le ofisa o fa masinonga ma le pepa le nā le au mai le pule nuu ai manatua ia tutusa le pepa nā le pule nuu fa maumaunga ia ma le pepa lea lo pepa whanau lea ia ma le pepa lea le saini ai le nuu po le pule nuu ia sa o le lava information sia tau oe o lo suafa o lo whaaiu o lo aso soifua o le nuu ia o le tangata nuu ia o le suafa matai le wa fa suafa idai oe ia e tutusa leila fa maunga i le pepa lea le suafa matai ia ma le pepa whanau pa pena fo e masi IT po le IT pensione po le IT au tavale po le laisene au tavale po le IT whainga luenga po le passport ia o vaenga na ia tutusa lele ia ona ia nga i mai lola ia le i le ofisa whamasinonga e resitala lo ia ai lo swafa awa ia nga i mai ia e tutusa uma vaenga ia ele ai ase me la ono lave ai e te anga i mai ia sila le teine po le tama le ofisa whamsinonga pia ia le ala e okay uma e tutusa uma i ma i le ai ma se me ese ai wa inisio tātou e inisio aso whanau min pepa whanau ia e pipi ia ile e ngale initial fo ngale o le swafa po se swafa matai pe nga o le F pe nga o le S ia o swafa matai o na yo tātou matua ia po le ngoa tau le lea ia sau fo ila
mantuala a sau le pepa whanau la ele ko inga me whapenga e te tau fo ila ona sau I le pepa le matai o lai fo I mea na ia o le whaamanatu na ona le sa mai tau lungo pengo te whailangi ia o le sa whaatiri na niso tātou wa sau ninga fo matai wha fo tutupu ia ma tulanga ia o le whaaya ia ainga o le whaaya ia a fioanga malalafanga ia I le tulanga I le suafa matai o se mea pito I sile ona maulunga ia o se mea fo I pito I sile ona matangofie ia I le amana ia ia o le whaamanatu nā tātou ofisa whaamasinonga nei te ua ngai mai I na o lau pepale nā le na mai pule nu ula watu si elo suafa ia o pai lea le ua whaasuafa ia la whai I le a Sofia ia nei te ua ngai mai na o se whasi pepana ai ngalo ia te oe ona ta pena umamai ia vaenga umai e pe o mo mia o le pepa whanau ia o lo ID so se ID lava la yeilo wata ale ID la valid e awale amai le ID fo inga le ia so ala lenga po lo passport lenga pu el kausanga kasi iva valulua ia por kasi iva o kasi iva kasi le uma fa fo inga o famvalia le hele o toi taulia e tu sanava pe fina mai fa mai le yo lo waka vai lo ngwa lo waka ala ua expire po ua fa leo ngaina e le ma fai ona talia tulanga na mole tau fa umi tua se fa ma la manga ia ina yo tatu tangata mai se lava ia ina yesu mai a fai malanga mai se vai ia e tatu officer ina in motele se la fai ia fai fo yo tumwa nei ia ila to e lalam papa au ia fianga malalfanga itua awana inga mai lau pensini ia awana inga fu ilo taimi tanga I mai ai afa pe ia le na ko ia ia nga vili lo le I afa pe sau ia vili lo kuai ka silo makua mai o fa klele ia o e pa me ia fa me so e nga le fanga u le vo ko era ko le fanga ia nga fai me ai ka ia le nei aso ia ai o le nga fo ile na lo fa fonga ba ia tato fa salanga ia o le matou pito la au e tau longo o le tato nunga le tato por klami tupulo manatua I le matou fa manatu ia ma le matou tau longo nei tai au tali lau ma lu tai au ai po wa inu fa la au ia o le fa la au sili le vai le yesu au ani italia ina ni fa o so songa e ono male pelepe ai lo fa tua pe la tu le nei aso fua ia tuli ese satani e te lono fia o ia satani e la tu vatul tala tau fa se e te oi Sense le fil e au le sabi sumalo si machuri satani e solo mu le ai so wabanoa lo fia ua atoa suli ese mamao ile vasa lao awa it's a toteba yai ne it's so bye yai ia e mana tua it's a toteba lo eli tupu suli asele fili satani leanga eu ti ai lo wanga Yesu ono o mana o satani I so ilano se soli makuwa soli pala le fili yo visiano sumau lo ola so en mau o malo si mai satani fa so ilano o ilea malos ngalulue fa amaon sule malanga ngaluenga sawa mo fa sile abe awa it's a totepa yai ne it's so bye ia e mana tua it's a totepa lo ele supu suli asele fili satani leanga eu ti ai lo wanga Yesu ono o mana o satani I so ilano se soli makuwa soli
feeling. E ale na, matua I soli, lalo le fili, matua I soli, ia pala le fili. O upo le bese le nei vaenga le tai au. Ia, le tātou pukalame Talofa Samoa, ina ua toi se fulu ma le whamini uta le toi na tālea, ia o le itu la Eva. Ia o Thomas taimi o le foi wa, lama mai, ul tātou pukalame Talofa Samoa, ile nei tai au, ia, e le si kua inga soli pieku, pieku, nga kua ai muse o mi lalo muse soli ma ko soli lalo le fili talo vantu le sunga mau malo ma sala to ai ngai nai fala si un nei tai au sunga mau malo le asa tele fo ilona sao I le fa mana twina le ono sul fantu sanga le tatu tudu le ana tulanga lua I le talonga fo ile o le alo pau pau e pe ona whaatine nei le aso lua o yuni ia o le aso lua vo ina Tuesday ia le asa whaatine le tato talonga na o le alo pau pau ia o le sungala ia mau malo o le ta mau ai o le suafa o le sunga mau malo I le talafa solopito talonga ia po whainga mea I le tai ia o le tamaya mau malo o ia lava tangata e matua ai tele lava ia o tupulanga talavou le au malolosi lua se furu lima nga I le fasul tau sanga le matutua le saalo ia pa mawatu fo I le 45 ia anga ilunga bat o le tamaya mau malo ia o le ua fitus furmantupu ia o lea saalo ia ma lea sa tūlanga lua I le tatutu ngā pau pau ia po le tatutu ngā tulula ia ma eu fo ia lea fo I tulanga o lea lai sa o atofi nga lea fio anga fo I le tofi e il tamaya mau malo e va ai lea tina e fo I lea faisua a lea fio anga ia whaatalo whaato mau malo ia o lea fta mai a nei lawana matal no mau malo ia o lea fo e whato fo I ia na usu la valtai au ia e siaki le faisua lea fio anga ia le whaasao lea fio anga po ia wale sa tua le weekend ia o lai ukei lava mea uma ia le tiwa a fia ia mau malo ia e anga I talonga ia ona o le masani le sami masani ngata I fale ia congratulations sa mau malo ia o le wata maulo sua fai tana whaasolpito o tātou tunu utulanga tau fai whaanga tama ia mai se foi ia o le history ma ko history o se tangata matua ia ai toi alu tu nga pau ia ma ale kulu ai wa lucky ala le vave te isi al tulanga momua ia ai se mangu e fatau patile sunga mo malo ia ile tulanga momua malo lava ia malo le on sai malo le fa fonga mai le vai ngale tai au ia fa talo fa fo ila ile so nga Filemoni masalanto ainga le nei tai au ia lelo bahu tamai talo vantu le sunga metric ia ile nei tai good morning malo lava ia le fa soa fa talo vantu upu ia mane tatu paanga inai toke lau i sunga ia upu le falto ia upu ia mayeti malo lava le sifu manuia ia ile nei tai altina ia faltasi
mai se luso ia sa ole ia madai ainga umalawa ina ia lisa. Good morning. Alo fatele mo o tau manuia tele nei ta awa talo vatu ia silei loa. Talo vatu ia kesi ia ma le tolu ia lawama ia mai se fo ia nei whanau tina ia fiapuka ia ma lo lava le la uso fo inga luenga batiu te whai ia e pe ona iaile nei vaenga o le tai au. Se mai leo tatu taimi ia o le oto e 10 minuta le toi na talia o le tula Eva. Ia o le aso ho ile nei le sato ina atu il tato fasisilanga fo ile o le talaina o le pensione la March 2 o le tato o tunu. Ia le sato ina atu le vaiaso na seima vaiato nei. Ia o le whaamanianga, ia o le talaina o le pensione po le whaamanianga. Ia anai ta mama nei tina March 2 ia pe a whai e le isila fia. Ele isila fia ia le ala le ato e tu ira atu. Ia o le tutongi pensione le March 2 mo le masino yuni lu o luono. E whaasa silantu le baia mana mamalu le March 2 e whapea i lato e ia fianga tu maur sui fua le atunuu. O le tongi na atua au tau whaamarianga mo le masina ne yuni lu o luono. E pe ona masini ai faltupe malala umo le Western Union. Fale Melio Samoa. Lady Sam ma le Vodafone. I le asonga fua a solenei. Asa solima le masina yuni lua afe lua soloma leono. Whaamana mole tau awane ID mai si pepa whaamonia mo le talaina o ia whaamanianga. Ai mo ila tau a toa leono solima tau sanga le suifua whaamana mole e se so mai pea le restala ele aso tonu e a toa i aile wono solima tau sanga i le ofisa ma tau a mai pepa whaamania e au fiail pepa whanau tusi fonau lai sene au ta vale male tu stupi. E whaamanatu atu foia i la toa expire IDs ina ia vawe whaaso tai mai le ofisa mo le toi whaafowina a olumana i le aso tongi atu ai a whaamanianga e masina taitasi. Mo nisi whaamatalanga ea whaaso tai le ofisa o tu numero telefoni lua whaiva lima iwa lua wha lima iwa fitu lua wha lima iwa fitu tolu lua fitu o iwa tolu lua fitu tas tolu lua lua o tasi o po sale longa le buteli sana whai ile lima tasi tolu lua tasi ea whai maleanganga whano al tele whaaftai lo sainia ele ofisa sili o pulenga whaaputu ngā tupe lumana i manuia o Samoa le sano bifa. Le alai manino, manino lawal tātou whaasisilanga o neile tala il pensione ea whaamanianga nei ta mama nei tina March 2. Ia a whai fo i o nā whatu a e maua mai. Ia a ngai mai e le lei lawalale a ngai mai fo i o se sile ia e to alua mai manai ta mama nei tina. Ia mai se lava i la tau ia malanga mai pas. Nei mātua ia malanga mai pas. Ia banga nā i lava nei mātua ia e whai lava la tau sā le anga i mai ai. Ia po ai le e sawe au mai. Ia nai okei lava nā au nei mātua ia e anga i mai la tau ma malanga mai la tau i pasi. Ia o le tulanga nā vai lau ato ni te wangalo. Vai lau telefoni ni te wapa ia o so se la lava le Western Union. Ia whai fo ina ile Western Union i tau a fio anga ia mai se la a fio anga malan whangai tua ia mo tele se la whai. So ele ia se e tele toi tau anga i mai a pia nei e te susa o lava le vaenga na ia ile le la le Western Union nai ia fio anga pora fia fo se mea e lata atu i lo a fio anga. Ia e talau pensione ina tau tua nalo IT ia sia kilo IT po nai valid ia a fai ne te wa e o atu luma le e tala lau tupe a wale mawhai ia lona wenga nau expire lo IT o nanga isa o mai lea tato ofisa le nupi whale i nei ia pia ia po o le nupi whale il motele sa la whai le sale longa o le tato ofisa ia pia ia e mawhai ana whaatina na iltulanga na a wana e a whai vaitele o vaitele na o vaenga hoi ngā le small loan ma le entitled ma vai loa uma unupi me mel manga i o le halu nupi whaar vai aso uma ia le na ai a whai fato a toa lo wono so 5 tau sanga tai au e le anga vaala o e whaamanianga le tala nei pe fato a toa lo wono so 5 tau sanga ia e le whaiunga na masina na i o yuni
e le aila le mawhai ona tala vai, e le famili pe pa whamai e avatu se e le aso tonu lava e atoa ilo wono su lima tau sanga. Lona winga e tere anga i mai nei, ia pe awhai whatu a atoa lo wono su lima tau sanga le whai unga yungi. Ia ono sa e se iyo o le whai unga yungi. Ia ona e anga i mai lea malo. Pe pa whanau o le tus whanau, ia o lau lai sene au ta vale o lau tus tupe, ia e tā maulo sua whai kokongo le sistema le nupi wha. Ia wa atoa le leia, ia ilo wono su lima tau sanga. Ia ona wha atali loa lea, ma whailau aiti. Ia ona wha atali loa lea le wha amanianga. O le masina fo iulai. Ia leo le awhiki atu ailau wha amanianga. Mana ia na. Ia, manino le tātou wha sisilanga na mai le whala boto tonga lumana i manuia o sa mua le sa nupi wha. Ia, atulanga pe ona iai. Ia, taluai o le mana manunga o le tātou taimi, ia te lo vaenga tātou te fia talanoa. Ia, mai, e musua fo ilangona fo ilea e to uan tātou maftanga, ia e ui na tātou le iai whaatasi le tātou poto o tū. Ia, o lau sila mai, o lau whi au tustusia, o lau wha manianga o tu ina mai, man lafo mai le nei tai au. Ia, o lea ua tātou iai whaatasi tātou whaasalunga, ia e le tātou proklame Talofa Samoa. Moli le nganga whaaftai tele lawa le ba ia mana maulunga na ia tātou paanga, ia whea lava se tafo le nei lalangi, whea fo i se vaenga le nei atunuu, ia le nei tulangi le Pasifika, wa pia na ia paua ba ia tātou whaasalunga, ia mai se lo saulunga le tātou proklame Talofa Samoa le nei tai au, ia mātou te whaaftai tele lava o whaamanianga fo i mo le tātou proklame, ia whaaftai tele lava, ia lewa pale o mātou ulu, ia whaamanianga le nei fo yaso, ai ole te talo le tātou proklame Talofa Samoa, anga leile alii, lava singa mfuafanga le nei tai au, matanga le nei va yaso wheanga iai, le nei yaso ngofua, ia tai au le nganga le tua mai tātou, ia e manuia ai, la tātou wholanga ma le tātou saulinga, ngā luenga mtiu te whai, a onga nei whanau ma le tātou suenga, maria tele lawa le alii, ia, ai ulea se whaamatalanga le tātou proklame Talofa Samoa, mo le nganga whaaftai tele lava, i le tātou langlong su au tū, ia le company le Fixco, ia po la ma lava le Western Union, ia ilo tātou tunu, o fionga le li pule, o fionga manio, ia male o whai ngā luenga whaaftai tele lava, ia o le whaamafola mai peo tau au, e langlong sua le tātou a proklame Talofa Samoa, ia le fuotoi a matalia, ile nei va yaso tawalunga tātou a whaino inga nungo penga te wha ilangi ia ma tātou proklame Talofa Samoa le nei vaenga le tai au ia i se tātou a mwhaafifianga mai le o bese ana seto whana moe ia lafo mai alo a au tu watu lo lima ta lulu lima ta whaatou wha ia ona talo leiva muta tātou wha salaunga lunga le YouTube ma le Facebook ia ai tātou liwatu tātou sota inga tu sao ma le le teo wha wamalo New Zealand ele nei tāwan wheel le aso God bless alofa atu to wha soifua.